yella wa yellan, alammi dayen tella temɣart, tesɛa sin tarwa-s. Taqcict d uqcic. Aqcic ikerrez, taqcict deffir uẓeṭṭa. Yuf tamellalt ass-a-nni, kfa-d a yemma, niɣ iwɛer, serseɣ anim ɣef tedɣanin. Yuf lmakla n lɛali ass-a-nni, kfa-d a yemma, nekkini iwɛer, serseɣ anim ɣef tedɣanin. Aqcic meskin ulac, iruḥ ikerrez deg ṣṣbeḥ alamma d leɛca, ad as-tawi ddrur, wissen ddrur uḥbik, wissen tiqqit n zzit, wissen. Almi d yiwen ubrid iddiguti. Truḥ tewwi-yas aɣrum, isedda-yas asɣar deg uẓar. Ini-as: "Ruḥ, ruḥ a yemma," ini-as, "ɛawen-iyi-d kra ciṭuḥ," ini-as, "bu yizman yečča aɣrum." Truḥ, txemmem kan i usɣar-nni, ɣnak, pizz. Ini-as: "Ih, ya yemma," ini-as, "iwɛer tzmaɛun, ah." Ini-as: "Texdeɛ-iyi txeddaɛt n Rebbi." Ini-as: "Ayen yelhan kkateɣ-as-t i nettat, iwɛer serseɣ anim refdeɣ anim, ziɣ nečč kina xedɛeɣ-ik." Ini-as: "Wellah ma tɛawed iẓer kra."